Seimon pedr ydy'n enw I. Dwi'n bysgotwr, efo dwylo yma yn bysgota. A o'n I allan neithwr drwy'r nos yn bysgota ar môr Galilea. A o'n I yna wedi bod drwy'r nos a ddim yn dal dim byd, dim yn llwyddiannus o gwbl. Tan nath na ddyn ddod ato fi. A gorchymyn I fi fynd allan, nath o gamu mewn i'r cwch. Nath o orchymyn I fi fynd nôl allan ar y môr i bysgota. Ac o'n I fel, na, mae hynna'n wirion, dwi wedi bod allan drwy'r nos. A o'n i'n gwybod o'r eiliad y dyn yma gerdded mewn i'r cwch, bod fi ym mhresenoldeb rhywun diwiol, rhywun goruwch naturiol. Ac o'n i'n teimlo yr parchedig ofn tu mewn bod fi yn bechadur, a bod ddim yn iawn bod fi yn bechadur yn sefyll wrth ymyl y dyn yma. A nes I wrando ar ei orchymyn o, a mynd allan ar y môr eto, a bysgota. Ac yn wahanol I be o'n i'n ddisgwyl, nes I ddal llwythio bysgod, llwythio yn yno. A dyma'r dyn yma wedyn sy'n gweithio fi, dos allan a bysgota dynion.